Halo, apa kabar semua? Kembali lagi dengan channel Loteknot. Kali ini saya lagi iseng nih, ingin bongkar keycap keyboard membran dari Logitech wireless yang modelnya kurang lebih seperti ini. Nah, di sini saya membutuhkan bantuan sebuah tools atau di sini bisa dilihat sebuah obeng minus untuk membantu melepaskan keycaps dari keyboardnya. Oke, biar tidak berlama-lama, kita langsung praktek. Pertama, ambil tools bantuan kita, kemudian masukkan ke sela-sela keycaps, kemudian tahan menggunakan jari dan tarik ke atas perlahan sampai keycaps terlepas dari keyboard. Oke, di sini saya akan coba buka satu keycaps lagi agar lebih jelas. Sebenarnya untuk mencabut keycaps ini kita bisa langsung menggunakan tools tambahannya, bisa menggunakan obeng atau tools sejenisnya. Tinggal tarik perlahan ke atas sampai keycaps terlepas dari keyboard. Ini merupakan bagian dalam dari keycaps keyboard ini. Jadi ada mekanisme penggerak di dalamnya. Ini merupakan bagian dalam setelah mekanisme penggerak dibongkar. Sebelumnya mohon maaf, saya tidak mengambil video pada saat melakukan pembongkaran mekanisme penggerak. Di dalamnya terdapat dua part mekanisme penggerak. Nah, mekanisme penggerak ini saya ambil dari bagian keycaps yang di sini. Pada sebuah tombol di keyboard terdapat tiga komponen utama, yaitu adalah dua part mekanisme penggerak dan keycapnya itu sendiri. Untuk mekanisme penggerak terdapat dua bagian. Yang satu ukurannya lebih besar dan yang satunya lagi lebih kecil. Pada mekanisme penggerak ini terdapat dua bagian atas dan bawah, yang biasanya pada bagian atas berlubang dan di bagian bawahnya adalah tonjolan yang nantinya digunakan untuk pengunci ke board dan ke keycaps. Selanjutnya, kita akan menggabungkan kedua part mekanisme penggerak ini menjadi satu. Di sini kita ada bagian kecil. Nah, di bagian tengah ada sebuah tonjolan yang nantinya akan kita masukkan ke bagian tengah dari part mekanisme penggerak yang besar. Pada tahap ini, pastikan kembali pada bagian atas merupakan bagian yang berlubang. Satukan kembali bagian mekanisme penggerak yang besar dan kecil hingga menjadi satu kesatuan dan dapat bergerak seperti pada video ini. Nantinya pada saat pemasangan, posisi dari mekanisme penggerak adalah seperti ini. Sebelum memasang mekanisme penggerak, pastikan mekanisme penggeraknya sudah berfungsi dengan baik, lalu pasangkan bagian atas terlebih dahulu, pastikan sudah terkunci, lalu berikan tekanan di bagian bawah mekanisme penggerak, sampai berbunyi klik. Jika mekanisme penggerak ini dipasang dengan benar, maka akan bisa bergerak seperti pada contoh di video ini. Selanjutnya, kita akan pasang bagian keycaps-nya ke mekanisme penggerak yang ada di keyboard. Nah, di sini ada bagian pengunci ke mekanisme penggerak, ada yang pendek, dan ada yang panjang. Untuk bagian yang pendek, kita letakkan di posisi atas, dan yang panjang di bawah. Posisikan dengan benar di atas mekanisme penggerak, lalu beri tekanan sampai berbunyi klik. Sekarang, keycaps sudah berhasil dipasang kembali. Selanjutnya, kita ulangi untuk memasang keycaps satunya. Pastikan bagian pendek di atas dan bagian panjangnya di bawah,
lalu berikan sedikit tekanan sampai berbunyi klik. Sekarang keycaps sudah berhasil dipasang dengan benar dan berfungsi kembali seperti semula. Jika video ini bermanfaat, silahkan klik like dan share. Jangan lupa untuk subscribe juga channel ini. Oteknot pamit undur diri. See you in the next video.